Pourquoi certains trouvent-ils l'amour si naturellement, tandis que d'autres souffrent sans cesse de déception? Et si ce n'était pas la faute du destin, mais de certaines habitudes que nous avons tous, souvent sans même nous en rendre compte? Aujourd'hui, je vais vous révéler les 5 erreurs les plus courantes qui vous empêchent d'être véritablement heureux en amour. Et croyez-moi, la cinquième est sans doute celle qui ruine le plus de relations. D'ailleurs, avant de commencer, dites-moi en commentaire, selon vous, quelle est la plus grande erreur que l'on fait en amour? J'ai hâte de voir vos réponses. Restez bien jusqu'à la fin, car je vais non seulement vous révéler ces erreurs, mais aussi vous donner des solutions concrètes inspirées du stoïcisme et de la psychologie moderne pour vous en libérer. Prêt? Commençons. Premier, vous idéalisez trop l'amour. On nous vend l'amour comme un conte de fées, mais en réalité, l'amour est une dynamique complexe entre deux individus imparfaits. Quand vous idéalisez l'amour, vous placez des attentes irréalistes sur votre partenaire et votre relation. Vous attendez que l'autre comble tous vos besoins, vous rende heureux, vous apporte une passion constante. Et quand la réalité frappe, vous êtes déçu. Prenons l'exemple de Paul. Il rencontre Sarah et tout est parfait au début. Mais quelques mois plus tard, la passion s'estompe, des désaccords apparaissent. Paul pense que quelque chose ne va pas et finit par se désintéresser. Pourtant, ce qu'il vit est totalement normal. Le stoïcisme nous apprend à accepter la réalité telle qu'elle est, et non comme on voudrait qu'elle soit. L'amour, c'est apprendre à aimer l'autre dans son authenticité, pas dans une illusion. 2. Vous attendez trop des autres. Beaucoup de personnes comptent sur leur partenaire pour les rendre heureux. Mais la vérité, c'est que personne ne peut porter cette responsabilité à votre place. Le bonheur vient d'abord de vous. Quand vous déléguez votre bien-être à quelqu'un d'autre, vous vous placez dans une position de dépendance. Imaginez Julie. Elle sort avec Marc et elle est heureuse, jusqu'à ce que Marc soit occupé un soir et ne puisse pas répondre à ses messages. Julie panique, pense qu'il ne l'aime plus et devient envahissante. Ce comportement finit par étouffer Marc et la relation s'effondre. La clé ici, développer son propre équilibre intérieur. Troisième, vous laissez votre passé contrôler votre présent. Les blessures du passé peuvent vous hanter si vous ne les gérez pas. Un chagrin d'amour, une trahison, une relation toxique. Ces expériences laissent que des traces, mais elles ne doivent pas dicter votre futur. Prenons l'exemple de Thomas. Il a été trompé par son ex, et depuis, il soupçonne chaque nouvel partenaire d'être infidèle. Résultat, il sabote inconsciemment toutes ses relations. Le stoïcisme nous apprend à ne pas nous laisser définir par notre passé. Ce qui est arrivé hier n'a de pouvoir sur vous que si vous lui en donnez. Quatrième, vous cherchez à contrôler l'autre. Vouloir contrôler l'autre, c'est l'assurance de détruire une relation. L'amour ne peut exister que dans la liberté. Plus vous essayez d'imposer des règles, plus l'autre se sent enfermé. Exemple concret, Léa et Mathieu. Léa veut toujours savoir où est Mathieu, avec qui il parle, ce qu'il fait. Elle pense que c'est une preuve d'amour. Mais Mathieu, lui, se sent prisonnier. Peu à peu, il se détache. Finalement, il s'en va. La leçon? Aimer sans posséder. Faites confiance et laissez à l'autre son espace. 5. Vous confondez passion et amour. Beaucoup de gens pensent que l'amour, c'est cette intensité qu'on ressent au début. Mais cette passion est temporaire. Ce qui compte, c'est ce qui reste quand elle s'apaise. Prenons Emma. Elle vit une relation enflammée avec Lucas, mais dès que l'excitation retombe, elle pense qu'elle ne l'aime plus et cherche une nouvelle relation passionnelle. Résultat, elle enchaîne les relations sans jamais construire quelque chose de profond. L'amour véritable, ce n'est pas l'excitation permanente, mais la complicité, la confiance et le respect qui se construisent avec le temps. Voilà, vous connaissez maintenant ces 5 erreurs fatales en amour. Si vous les évitez, vous serez déjà sur la voie d'une relation plus saine et épanouissante. Dites-moi en commentaire laquelle de ces erreurs vous avez déjà faites. Votre retour peut aider d'autres personnes à ne pas tomber dans les mêmes pièges. Et si vous voulez aller plus loin et découvrir les secrets de la séduction et des relations épanouies, cliquez sur le lien dans la section des commentaires. Vous y trouverez des conseils précieux et inestimables pour construire des relations durables. L'amour est un art, et comme tout art, il s'apprend. À vous de jouer.